Dans ce tutoriel vidéo sur le Paint Effect, nous allons terminer le tour d'horizon que l'on a fait sur les différentes possibilités de cette méthode de création, donc en venant peindre sur une surface et créer des objets 3D et voir donc les paramètres que l'on peut modifier pour modifier la structure donc, de l'objet peint, comme on l'a fait ici pour les arbres que l'on obtient dans ce décor. Alors, on va terminer ici en regardant d'autres brosses du Paint Effect en venant dans le visor et en venant sélectionner donc la surface qui nous intéresse. Ici donc le sol, on va venir donc en mode, voilà ici 7, 8 en appuyant sur la touche 7 pardon, du clavier pour être en mode shading et lumière. On sélectionne le plane ici et on vient rappeler donc la démarche. Ici c'est dans modeling. On vient ouvrir donc generate, le panneau, et dans generate on rend donc la surface paintable, c'est-à-dire qu'elle va pouvoir être peint avec du Paint Effect. Je clique sur Make Paintable après avoir sélectionné mon plane ici déformé en colline. Ensuite, je vais venir chercher une brosse, Get Brush. On va chercher de l'herbe ici, Grass. Ok. Et on va venir peindre un peu d'herbe ici. Ok. Et donc, de la même manière, on vient donc donner un coup de brosse pour voir le rapport donc de la taille que l'on a ici de l'herbe par rapport au décor. Ok. Et voir même éventuellement le résultat donc dans le rendu 3D. Voilà, on voit l'herbe ici sur le col de la montagne et on va donc venir travailler. Donc ici on va retirer, faire CTRL Z pour enlever donc le coup de pinceau et venir travailler donc sur la brosse et sur les presets ici template. Donc j'ai cliqué sur le menu suivant, template brush setting, et venir travailler donc sur le global scale ici qu'on va au moins diminuer ici de moitié, et on va venir commencer à peindre de l'herbe sur la surface. Ok. Donc là en fait on va pouvoir donc ne pas relâcher le bouton gauche de la souris pour densifier l'herbe et donner un côté donc structure aléatoire en revenant donc au niveau donc de l'herbe que l'on a déjà peint pour repasser une couche ici et pour venir donc au fur et à mesure épaissir donc bien entendu l'herbe. Ok, je relâche le bouton de la souris. Ok, si on regarde la structure que j'obtiens ici en mode caméra perspective, ok, voilà, on voit ici donc la structure d'herbes qui sont peintes ici, ok, et on va pouvoir regarder le résultat donc dans le render view. Voilà, donc on voit qu'on a de l'herbe ici qui est peinte et qui vient donc se superposer aux arbres par exemple, et le résultat c'est que l'on a donc dans l'outliner, Window Outliner, on a ici donc une brosse Stroke Grass Wind sur lequel on peut bien entendu intervenir dans l'attribut editor, principalement pour retrouver les paramètres comme on les a décrits précédemment, pour décrire les paramètres ici. Donc d'abord sur le global scale, on peut le réduire, par exemple à 0,1. Ok. 0,05. Alors ici on va reprendre à 0,2. Ok, voilà, et on fait un rendu pour voir la différence que l'on obtient déjà sur l'échelle globale. On l'a vu dans la vue interactive, voilà. Donc on a effectivement ici de l'herbe qui est plus dispersée, moins épaisse de manière globale, ici. Et donc on voit que si on veut faire de l'herbe vraiment rase, il va falloir peindre beaucoup
pour venir faire rejoindre donc les petits morceaux d'herbe ici. Donc 0,2 on va passer en mode en scale 0,4 ici, 0,3 ici, et venir donc ensuite augmenter les autres paramètres donc dans voilà, donc ici on a un peu plus d'herbe, mais ça reste moins touffu que tout à l'heure à 0,5, et on va venir donc dans les paramètres justement que l'on a vu précédemment, tube ici, création, et grow ici. Donc dans tube création pour de l'herbe, on a les tubes qui sont créés, donc que l'on peut densifier, et des branches qui sont créées que l'on peut aussi donc densifier avec les paramètres que l'on a déjà vus ici. Donc on va venir dans la vue perspective. Ok. Ici. Et venir donc sélectionner l'herbe. Donc on voit l'herbe ici. Ok, on voit ici la densité de l'herbe. Et on va pouvoir donc maintenant intervenir dessus et regarder de manière interactive donc le développement de l'herbe. Ici, donc je reviens sur le paramètre de stroke grass, grasswind. Ici, donc je peux déjà augmenter, pour augmenter la densité, le tube per step ici que l'on a vu. Donc je peux le doubler. Ici, ce qui va permettre donc d'épaissir l'herbe, enfin pas tellement de l'épaissir, mais de la densifier. Okay, ce qui va nous permettre de venir donc tout en maintenant donc un global scale assez faible pour avoir de l'herbe relativement rase, de venir épaissir donc le tapis ici d'herbe que l'on a. Ensuite, on va pouvoir donc éventuellement légèrement augmenter donc la hauteur de l'herbe avec le lens max ici, en le passant par exemple à 0,8, donc ce qui va donner de la hauteur et donc forcément vu la perspective donc de la caméra de l'épaisseur, mais on peut aussi travailler donc sur la largeur des tubes Win et 1 et 2 ici, de telle manière de venir épaissir donc notre herbe. Ok, voilà, on a encore épaissi, on va voir le résultat que l'on obtient dans le rendu 3D ici. Voilà, donc on couvre encore un peu plus donc ici la surface de l'herbe. Donc on va encore augmenter la largeur ici. Ok. Donc voilà ici pour la largeur que l'on peut donc bien entendu encore augmenter. Créer donc une largeur random un peu plus donc aléatoire, un peu plus importante en augmentant sa valeur, pour brouiller un peu plus donc le visuel de l'herbe ici. Ensuite, ce que l'on peut faire, on reviendra sur ces paramètres éventuellement si on en a besoin, c'est descendre donc au niveau des branches, venir augmenter donc le nombre de branches, de telle manière d'épaissir aussi donc notre herbe, et puis de jouer. Donc après avoir fait ça, on va revenir donc ici, donc le start branch aussi, on va l'augmenter au démarrage pour avoir beaucoup plus de branches qui seront en vert. Voilà, on a augmenté ici. Et puis on va revenir sur le panneau Wind Scale. On avait la dernière fois sur le précédent tutoriel parlé de l'élévation et de l'azimut. Et bien là, on va jouer sur l'élévation pour venir la redescendre ici, de telle manière que l'on puisse plaquer un peu plus l'herbe au niveau du sol, tout en maintenant donc les autres paramètres d'épaississement et autres, de telle manière d'obtenir donc en même temps donc une certaine épaisseur, un étalement, et puis donc un écrasement de l'élévation pour faire un peu plus donc herbe rase ici, comme on peut le voir maintenant sur le visuel. Voilà, donc on pourra ensuite encore revenir, donc augmenter le tube per step, qui est le paramètre fondamental de base pour l'augmentation donc de densité, bien entendu, ce qui va fortement augmenter donc directement la densité ici du coup de brosse que l'on a donné, donc forcément en l'état de la densité de l'herbe ici. Jusqu'à une certaine limite de visualisation, selon bien sûr la distance à laquelle on filme. C'est pas la peine de rajouter non plus trop de densité d'herbe pour ne pas les voir apparaître
Donc il faudrait que la caméra soit éventuellement plus proche pour que on ait un détail de densité notable ici. Alors à cette distance-là, on voit que on a fini par quasiment reboucher tous les trous, tout en maintenant de l'herbe relativement rase ici sur le terrain, ce qui nous permet d'obtenir ici donc un parterre d'herbe que l'on pourra donc multiplier en termes de presets. Ça veut dire, et on terminera là-dessus, que l'on peut donc, maintenant qu'on a défini les presets de l'herbe ici, comme pour l'arbre, on peut venir ici dans le panneau Grass Wide dans l'attribut Editor, Preset ici, on voit qu'on a déjà sauvegardé déjà de l'herbe. On va faire Save Brush Preset. Donc il nous donne le nom de l'herbe sur lequel on travaille par défaut. On va mettre herbe colline. Voilà, pour s'en souvenir, 0,1. Et on fait Save Attribute Preset. Ok. Donc maintenant, ce que je vais faire, c'est je vais reprendre donc le Paint et venir repeindre, par exemple, donc venir repeindre ici de l'herbe, ok, avec une certaine densité. Donc le même type d'herbe, bien entendu. Hein. Ok, voilà. Ok, et ce que je vais faire maintenant, je vais avoir donc dans l'outliner un deuxième stroke grass wide, et une des méthodes, c'est de venir, pour que les deux aient des presets similaires, c'est de venir donc dans l'attribut editor, pardon, dans grass wide, preset, et on vient herbe colline, replace, et donc à ce moment-là, on a vu les paramètres changer ici de création, et les paramètres donc de la nouvelle herbe sont semblables au premier parterre d'herbe que j'ai réalisé. Voilà. Donc ça c'est une des premières possibilités. On verra que l'on a d'autres possibilités de partager donc les mêmes presets de manière dynamique. Ça veut dire malgré les modifications, parce que ici donc on est en mode statique, c'est-à-dire que si on modifie donc un preset, eh bien il faudra remodifier donc le suivant aussi, sauvegarder et remodifier. Donc dans le menu donc de Paint Effect, on a la possibilité donc de venir partager donc les mêmes brosses, ce qui va permettre donc juste en modifiant une brosse de modifier donc les autres. Donc ce paramètre se trouve donc ici, Share One Brush. On sélectionne donc les différentes strokes et on fait Share One Brush, et c'est le dernier qui va partager donc sa brosse avec les autres, ce qui fait que l'on n'aura plus qu'une seule brosse qui sera donc semblable. À ce moment-là, ça sera Grass Wide 1 et qui sera appliqué donc sur les différents coups de pinceau que je pourrai donner. Donc on reviendra sur ces paramètres ici. On va dans le prochain tutoriel regarder les utilitaires de curve, puisqu'on en a besoin maintenant pour réaliser nos effets spéciaux donc en Paint Effect avec des éclairs, et on va aller donc sur notre scène et utiliser donc toutes les caractéristiques du Paint Effect qu'on vient de mettre en place ici, appliquées donc aux éclairs avec les paramètres que l'on va rajouter ici du menu Curve Utility, qui va nous permettre de piloter donc la création et l'évolution dans l'espace de notre Paint Effect en fonction d'une curve.